नमस्कार लर्निङ सिरिज युट्युब च्यानलमा यहाँहरूलाई हार्दिक स्वागत छ। आजको यस सिरिजमा हामी तपाईलाई शिक्षक सेवा आयोग, लोक सेवा आयोग, कम्प्युटर अपरेटर र कम्प्युटर पढ्दै गरेका स्टुडेन्टहरूका लागि महत्त्वपूर्ण 20 वटा मल्टिपल चोइस क्वेशन्सहरू, बहुवैकल्पिक प्रश्नहरू लिएर उपस्थित भएका छौँ। र आजको यस भिडियोमा हामी तपाईहरुसँग कम्प्युटर फन्डामेन्टल अन्तर्गत 20 वटा प्रश्नहरूको बारेमा छलफल गर्नेछौँ। र योभन्दा पहिले हामीले पार्ट 1 मा कम्प्युटरसँग सम्बन्धित शिक्षक सेवा आयोग, लोक सेवा आयोग, कम्प्युटर अपरेटर र कम्प्युटर पढ्दै गरेका स्टुडेन्टहरूका लागि 50 वटा महत्त्वपूर्ण बहुवैकल्पिक प्रश्नहरूको बारेमा छलफल गरेका थियौँ। र आजको यस भिडियोमा हामी कम्प्युटर फन्डामेन्टल अन्तर्गत रहेर 20 वटा प्रश्नहरूको बारेमा छलफल गर्नेछौँ। र यदि तपाईँ हाम्रो च्यानलमा नयाँ हुनुहुन्छ भने कृपया हाम्रो च्यानललाई सब्स्क्राइब गर्न, भिडियोलाई लाइक गर्न, सेयर गर्न नभुल्नुहोला। साथै साथमा रहेको बेल आइकनमा क्लिक गर्न पनि नभुल्नुहोला, जसले गर्दा तपाईलाई हामीले अपलोड गरेका नयाँ भिडियोको बारेमा जानकारी प्राप्त हुनेछ। आजका सबै प्रश्नहरू कम्प्युटर फन्डामेन्टलसँग सम्बन्धित रहेका छन् र यस भिडियोमा हामीले 20 वटा प्रश्नहरू समेटेका छौँ। र सबैभन्दा पहिलो प्रश्न रहेको छ क्वेशन नम्बर 1। द वर्ड कम्प्युटर derived from Latin word computere which means ... The word computer derived from Latin word computere which means ... Option A, to count. Option B, to calculate. Option C, to concern. Option D, to compare. कम्प्युटर वर्ड ल्याटिन भाषाको कम्प्युटर भन्ने शब्दबाट आएको हो, जसको अर्थ ... हुन्छ। Option A, to count. Option B, to calculate. Option C, to concern. Option D, to compare. र यसको सही उत्तर रहेको छ अप्सन बी, टु क्याल्कुलेट। क्वेशन नम्बर 2। कम्प्युटर इज डाटा प्रोसेसिङ इलेक्ट्रोनिक डिभाइस which can process ... Option A, arithmetic data. Option B, logical data. Option C, standard data. Option D, both A and B. कम्प्युटर एउटा डाटा प्रोसेसिङ इलेक्ट्रोनिक डिभाइस हो जसले ... डाटाहरू प्रोसेस गर्दछ। अप्सन ए, अर्थमेटिक डाटा। बी, लजिकल डाटा। सी, स्ट्यान्डर्ड डाटा। डी, बोथ ए एन्ड बी। र यसको सही उत्तर रहेको छ अप्सन डी, बोथ ए एन्ड बी। कम्प्युटरले अर्थमेटिक र लजिकल दुईटै किसिमको डाटाहरूलाई अथवा न्युमेरिकल एन्ड नन न्युमेरिकल डाटाहरूलाई प्रोसेसिङ गर्ने गर्दछ। क्वेशन नम्बर 3। What is the working principle of computer? What is the working principle of computer? Option A, input. Option B, process. Option C, storage and output. Option D, all of the above. कम्प्युटरले काम गर्ने सिद्धान्त तलका मध्ये कुन हो? अप्सन ए, इनपुट। अप्सन बी, प्रोसेस। अप्सन सी, स्टोरेज एन्ड आउटपुट। अप्सन डी, अल अफ द एबभ। र यसको सही उत्तर रहेको छ अप्सन डी, अल अफ द एबभ। कम्प्युटरको वर्किङ प्रिन्सिपल भनेको इनपुट, प्रोसेस, स्टोरेज एन्ड आउटपुट हो। Now next question. Question number 4. The collection of raw facts and figure is known as ... र अप्सनहरू रहेको छ अप्सन ए, आउटपुट। अप्सन बी, स्टोरेज। अप्सन सी, डाटा। अप्सन डी, इन्फर्मेसन। The collection of raw facts and figure is known as...
कलेक्सन अफ र फ्याक्ट्स एन्ड फिगरलाई डट डट भनिन्छ। अप्सन ए आउटपुट, अप्सन बी स्टोरेज, अप्सन सी डाटा, अप्सन डी इन्फर्मेसन। र यसको सही उत्तर रहेको छ अप्सन सी डाटा। डाटालाई हामी र फ्याक्ट्स एन्ड फिगर भन्दछौँ। Now question number 5. The components of computer system is dot dot. The components of computer system is dot dot. Option A hardware, option B software, option C firmware in humanware, option D all of the above. Computer system का components हरु dot dot हुन्। Option A hardware, Option B software, Option C firmware and humanware, Option D all of the above। र यसको सही उत्तर रहेको छ Option D all of the above। हार्डवेयर, सफ्टवेयर, फर्मवेयर एन्ड ह्युमनवेयर सबै components of computer system हुन्। Now next question, question number 6. The meaningful data after processing raw facts is known as dot dot. The meaningful data after processing raw facts is known as dot dot. Option A information, option B communication, option C both A and B, option D none of the above. Meaningful data after processing raw facts is known as dot dot. र फ्याक्ट्स एन्ड फिगरलाई प्रोसेस गरिसकेको मिनिङफुल डाटालाई के भनिन्छ? अप्सन ए इन्फर्मेसन, अप्सन बी कम्युनिकेसन, अप्सन सी बोथ ए एन्ड बी, अप्सन डी नन अफ द एबभ। र यसको सही उत्तर रहेको छ अप्सन ए इन्फर्मेसन। प्रोसेस्ड डाटालाई हामी इन्फर्मेसन भन्छौँ, जुन चाहिँ मिनिङफुल डाटा हुन्छ। Question number 7. On which of the following principle the output is determined on the basis of input? Option A GIDU GIGU, Option B PICU PICO, Option C GICU GICO, Option D all of the above. On which of the following principle कुन सिद्धान्तमा इनपुटको आधारमा आउटपुट निर्धारण गरिन्छ? अप्सन ए गिगो, अप्सन बी पिको, अप्सन सी गिगो, अप्सन डी अल अफ द एबभ। र यसको सही उत्तर रहेको छ अप्सन ए गिगो, गार्बेज इन गार्बेज आउट। नाउ क्वेशन नम्बर 8. The capacity to perform tasks continuously without getting tired with the same degree of speed and accuracy is dot dot. The capacity to perform tasks continuously without getting tired with the same degree of speed and accuracy is dot dot. Option A versatile, Option B diligence, Option C both A and B, Option D none of the above. कम्प्युटरले नथाकिकन कन्टिन्युअस रूपमा सेम स्पिड र एक्युरेसीमा काम गर्नुलाई के भनिन्छ? versatile, diligence, both A and B र none of the above. र यसको सही उत्तर रहेको छ अप्सन बी diligence. Now question number 9. The capacity of computer to perform wide variety of functions in different fields is dot dot. The capacity of computer to perform wide variety of functions in different field is dot dot. Option A automatic, Option B accuracy, Option C speed, Option D versatile. डिफ्रेन्ट एरियाजमा
वाइड भेराइटी अफ फङ्सन्स परफर्म गर्ने कम्प्युटरको क्षमतालाई के भनिन्छ? ए अटोमेटिक, बी एक्युरेसी, सी स्पिड, डी वर्सटाइल। र यसको सही उत्तर रहेको छ अप्सन डी वर्सटाइल। क्वेसन नम्बर 10 द युनिट अफ कम्प्युटर which perform all the arithmetic and logical operation on the input data is ... The unit of computer which perform all the arithmetic and logical operations on the input data is ... Option A ALU, option B CU, option C MU, option D MLU। तलका मध्ये कुन युनिटले अर्थमेटिक एन्ड लोजिकल अपरेसन गर्ने गर्दछ? अप्सन ए ALU, अप्सन बी CU, अप्सन सी MU, अप्सन डी MLU। र यसको सही उत्तर रहेको छ अप्सन ए ALU अर्थमेटिक लोजिक युनिट, जसले अल द म्याथमेटिकल क्याल्कुलेसनहरू गर्दछ। क्वेसन नम्बर 11 What is the process of converting raw data into information? Option A data processing, option B data storing, option C data protection, option D data editing। What is the process of converting raw data into information? raw डाटाहरूलाई इन्फर्मेसनमा कन्भर्ट गर्ने प्रोसेसलाई के भनिन्छ? डाटा प्रोसेसिङ, डाटा स्टोरिङ, डाटा प्रोटेक्सन, डाटा एडिटिङ। र यसको सही उत्तर रहेको छ अप्सन ए डाटा प्रोसेसिङ। क्वेसन नम्बर 12 What is called the upper part of the first counting device abacus? पहिलो काउन्टिङ डिभाइस अबाकसमा रहेको अप्पर पार्ट्सलाई के भनिन्छ? अप्सन ए अर्थ, अप्सन बी हेभन, अप्सन सी हर्ट, अप्सन डी बिट्स। र यसको सही उत्तर रहेको छ अप्सन बी हेभन। क्वेसन नम्बर 13 What is the smallest unit of information? Option A bit, option B byte, option C KB, option D MB। What is the smallest unit of information? इन्फर्मेसन को सबैभन्दा सानो युनिटलाई के भनिन्छ? अप्सन ए बिट, अप्सन बी बाइट, अप्सन सी केबी, अप्सन डी एमबी। र यसको सही उत्तर रहेको छ अप्सन ए बिट। Now question number 14 The result obtained after processing raw data is ... Option A input, option B output, option C storage, option D software। raw डाटाहरूलाई प्रोसेस गरिसकेपछि प्राप्त हुने रिजल्टलाई ... भनिन्छ। अप्सन ए इनपुट, अप्सन बी आउटपुट, अप्सन सी स्टोरेज, अप्सन डी सफ्टवेयर। र यसको सही उत्तर रहेको छ अप्सन बी आउटपुट। क्वेसन नम्बर 15 What is the full form of MIPS? What is the full form of MIPS? Option A million instructions per sound, option B million instructions per sentence, option C million instructions per second, option D million instructions per system। MIPS को पूरा रूप के हो? ऑप्शन ए मिलियन इंस्ट्रक्शंस पर साउंड, ऑप्शन बी मिलियन इंस्ट्रक्शंस पर सेंटेंस, ऑप्शन सी मिलियन इंस्ट्रक्शंस पर सेकेंड, ऑप्शन डी मिलियन इंस्ट्रक्शंस पर सिस्टम। र यसको सही उत्तर रहेको छ ऑप्शन सी मिलियन इंस्ट्रक्शंस पर सेकेंड। क्वेश्चन नंबर 16 The speed of CPU is measured in ... The speed of
CPU is measured in ... Option A bit, option B hertz and gigahertz, option C GB, option D second. CPU को स्पिडलाई ... मा मेजर गरिन्छ. Option A bit, option B hertz or gigahertz, option C GB, option D second. र यसको सही उत्तर रहेको छ option B hertz or gigahertz. Question number 17. Which of the following is permanent memory? Which of the following is permanent memory? Option A RAM, option B DRAM, option C ROM, option D SRAM. र यसको सही उत्तर रहेको छ option C ROM, read only memory. Question number 18. How many bytes make 1 kilobyte? How many bytes make 1 kilobyte? Option A 1054, option B 1044, option C 1024, option D 1020. कति बाइट बराबर 1 किलोबाइट हुन्छ? Option A 1054, option B 1044, option C 1024, option D 1020. र यसको सही उत्तर रहेको छ option C 1024. 1024 bytes equal to 1 kilobyte. Question number 19. How is the time taken to perform any task is measured in computer? How is the time taken to perform any task is measured in computer? Option A second, option B fraction of second, option C hour, option D minutes. How is the time taken to perform any task is measured in computer? कम्प्युटरमा परफर्म गरिने टास्कलाई केमा मेजर गरिन्छ? Option A second, option B fraction of second, option C hour, option D minutes. र यसको सही उत्तर रहेको छ option B fraction of second. र आजको अन्तिम प्रश्न question number 20. What is the full form of CD-ROM? Option A common disk read only memory, option B command disk read only memory, option C compact disk read only memory, option D compare disk read only memory. र यसको सही उत्तर रहेको छ option C compact disk read only memory. Thanks for watching this video. Please don't forget to like, share our videos and subscribe our channel. Also press the bell icon which will give notification about our upcoming videos.